Театрсем валли чӑвашла пьеса ҫыракансене укҫан хавхалантарӗҫ. Регионсен йышӗнчи конкурса виҫӗ ҫулта пӗрре ирттерме палӑртнӑ. Аслисем валли тата ачасемпе ҫамрӑксем валли ҫырнӑ чи лайӑх пьеса авторӗсене ҫӗршер пин тенкӗ парса хавхалантарма палӑртнӑ. Унта хутшӑнас текенсенчен кӑҫал юпа уйӑхӗнчен пуҫласа ҫитес ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен заявкӑсем йышӑнӗҫ. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн черетлӗ ларӑвӗнче пӑхса тухнӑ ытти улшӑну пирки малалла пӗлме пултаратӑр. Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче тепӗр конкурс пирки те калаҫрӗҫ. Пурӑнакан вырӑна симӗслентерес тата илем кӗртес енӗпе ирттернӗ тупӑшура кӑҫал 11 муниципалитетран 37 ӗҫ тӑратнӑ. Кунта социаллӑ тытӑм учрежденийӗсем те, уйрӑм хуҫалӑх тытса тӑракансем те, нумай хваттерлӗ ҫуртсенче пурӑнакансем те кӗреҫҫӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсем паллӑ, вӗсене валли хыснаран 407 пин тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Культура объекчӗсем пирки те сӑмах пулчӗ. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне республикӑра 684 культура еткерлӗхне шута илнӗ, 221-шӗ федераци пӗлтерӗшлӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев кашни объекта пур енлӗн тишкерсе май пуррисене юсаса ҫӗнетмелле, ыттисене вара реестртан кӑлармалла терӗ. Ял хуҫалӑх аталанӑвӗ тата Чӑваш Республикин продовольствипе тавар пасарне тишкерсе тӑрас программӑпа килӗшӳллӗн хушма 279 миллион тенкӗ уйӑрма палӑртнӑ. Нухрата тыр-пул, ял хуҫалӑх техникине туяннӑшӑн тӑкаксене саплаштарма, килсӗр йытӑсене тытмалли вӑхӑтлӑх приют тума тата ытти тӗллевпе усӑ курма ярӗҫ. Ларура ҫавӑн пекех Чӑваш Республикин саккунӗсене ҫӗнетессине пӑхса тухрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев улшӑнусем малашнехи ӗҫсене тухӑҫлӑрах йӗркелеме, муниципалитетсене регионта пурӑнакансене пулӑшма ытларах майсем туса парасса палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Бахтияр Велиев.